E mo e whaatalo whaatu Samoa I lau mai mo mai le leitu lau le afiafi. E wisi mai mai mo se whaapoponga whale leo lau Samoa Taulogologo mo le whaai unga o le neiva yaso. I tala tumoa, o le asole na whaatau no uina le whainga palo tala iti, mo I tu malo ono, le olo o awanoa lātou na fua I le pale mene. Sao te linga lea o le ne report. I le tāpuni ai o whale pālota I le so moi tu malo wha pālota I ono, sa tau sinio lātou sui na mai tau inai. Le toa tele lavo le mamalo le atunu olo o lātou langolongo ina, le vaenga wha upu whai le wha atutua le tua Samoa tasi po le fast. E ui lava la ele I tula I mai nisi o sui o le whatutua le tua Samoa tasi peitai, o lo o manino lava I nisi o I unga mai tele o whale pālota I tu malo e ono o lo o tau sinio I pālota la I titi, o lo o toa tele lava le mamalo o lo atunu o lo o mafuli la lātou lango I le vaenga wha upu whai le whatutua le tua Samoa tasi, peitai ele I maua lava ma manino le I unga o le whainga pālota o le ai nei. Mo le sila fia, o I tu malo umai ono na o fia ai le tu malo sa nganga numero lua, sa nganga numero fa, a ana lofi lua sa fata e lua, falalili lua, ma le tu malo a le pata I tu pai lalo. Ile mai tau ina I lava ile so il whainga pālota le tu malo a le pata I tu pai lalo, e vava mamawa I lava pālota o lo sili ai le sui le vaenga wha upu whai. A le whatutua le tua Samoa tasi, mai lo le sui o le HRPP, whapea fo I isi o I tu malo pālota. Ai o le tu malo sanganga numero lua leolo o manu malo mai e foi le sui o le vaenga wha upu whai e pui pui ai ati tawa tangata I le mai ai o le whaitaunga le tu mau. Mo le sila fia o le vai as fau leo le awhapea o na mauti noa mai ai sui manu malo mo I tu malo umanei e ono o lo o wha atino ina lato o whainga pālota I le so. Pai muntalo ale mo Samoa Taulogologo. O le poana pole na talalo I na ile se fulu nuaso o ngā luenga whaatino e te ea tuai sau wangai whaasanga I tina matamaitai a le official kolusu mumu. Sao te linga lea o le ne report. I le masani ai tau sanga te ita se whaamaluina ai le official kolusu mumu I Samoa nei. Le se fulu wano aso te ea tuai sau wanga po le 16 days of activism. O le whamoe moe le poana po na tatala aloa ia ina lea I le sauni ngā lotu na taita ia le sunga le whawhia ngai atu ia peseta. O le ka le sia whapoptonga Kerisiano Samoa I si umu, le na ia momolia I le whaamalo ma le whaafetai I le ofisa le koluse mumu I Samoa, o na o le nei whaamoe moe. O so lātou sao tāua fo I lea I le tau mawhai lea tau fia sauanga titono le atunuu whapea ai ngā manuu. O le afionga le li Perestine le afionga ia le ata o le Sir Jerry Brunt le na sau noe whaafeiloa I le mamalo le atunu sa mawhaiona awai whaatase mo li mawina le nei whaamoe tāua. Le ana ia tāua ai, o se matawhai oi whai whaatasi a le lautele le tau fia leo sawanga whaasanga I tina matamaitai whapea fo I tamā matamaiti. O le vai inga tau lai lava I al koluse mumu o le nei matawhai oi e mō tangata uma ma o le tutu whaatasi ai e whaatino le nei whaamoe moe e I uai se tau no unga le lei. Mo le sila fia se fulu ono asolo o whaangasolo I nai le nei whaamoe moe al koluse mumu a wala tau ngā luenga masani e ala le tele o whaalawiloa whapea fuafuanga o mai o na whaata atitia a wala vale whaasoa atu lea I tangata lautele. Pai mutalo ale mo Samoa Taulogologo. E lua aso sa whaatu teile o onga mulimuli mo I la tolo o tai mua I le tau aveina leo le mtaabu I tūtau whaatu angol koko mo sui upolu nei le olo o tau na mua le company o Alaman Pisinisi Samoa. Sao te linga lea o le ne report. E lua aso sa whaatu teile o onga mo le whaiwhatu anga koko I upolu nei I tūtau whaatu anga koko. O le neia o onga se pokalame wha waule I whainga pa anga ale asosio whaatu anga koko mo le company Alaman Pisinisi Samoa le sa whaatu nuila le potu fono ale whalitali malo ale Elisa. O le apokalame sa ta I mua ele sui ele asosio whaatu anga koko le sunga ia alo koloni va ai ma ele se papali isi sue e ala I le langlang sua le company o Alaman Pisinisi Samoa. O le au onga sa whaatu te mo sui asosio ma le o whi whaatu anga o lo mo miere si iti ai o le tomai tūtau whaatu anga koko ma o le nauno ta inga lawa I o le neia o onga e na isi iti ai le tomai ma le anga wa le o whi whaatu anga koko I tūtau whaafai le ina lea o la au koko e na iti nei manu whaala fua o lo o awhia le whaatu anga koko ma le whaatu a ina o le vao. I le mai ai lao le neia o onga mo I la tau e to asfulu ma le lua le sa tau au ina I tusi pasi mo le neia o onga. Na whaale o ina le anga whaatai le sunga ia alo koloni va ai I pa anga umama langulango sua whaapele malo New Zealand e tawala mai le lana official komisina o lo o I Samoa nei. Christine Mateo mo Samoa Taulogologo. Se vai ngalata mai ni ngole tau mo le po nei ma le aso tai au. I toi whaatalo whaatu sa mos whapoponga le ne lo talo tamo le ne afiafi. Papir whai ungal vai aso.
Painga la te satelite se vai ngā wau mawalalo wha peo mawalunga lo au mai a peo sa vilo waitu e lau mauwhiti ai le atu noo. Ata whawhanua le tau o sua sa vilo waitu e lau lo a fia i pe Samoa, whata se ia manai timu. Tala le tau malo whanua le poana nei e ufte se vai ngalangi au ma timu i atu maunga, yono whiololo le mamafa e po ufa pia nei bilam whaititili. Mo ngā sami umal po nei, o sa vilo waitu e lau ngamta polo suli mga 2 kilomita le itu la o ngalu tasi te siman 5 mita. O la sto na ai o le iei nei timu e matele atu maunga mawai ngai sautele atu noo. O le angi sa vilo waitu e lau suli mga 2 kilomita le itu la o ngalu tasi te siman 5 mita. O la so sama le songa fua o la ta uluwawa so lai timu, ma o le angi mai le to o loe 2 kilomita le itu la o ngalu tasi te siman 5 mita. Tala tayo la pele ele maltai 2 minute te ele ono atai au, so tu mai 2 minute te esfu malua le auli. Unto e pele ele le o tai 5 minute te ele ono le fiafi. Ola soa ele la atai au te esfu tasi minute le ono, fa mamango toi fulto e 2 minute le fitu le fiafi. O sa ripoti le na tau samo le nea fiafi e mo nisi fa mtalanga wingal tau, matalo la tamai o le tau. Asesiane an mata upenga te whailangi, fa pia upenga o fa matalanga, pe vala au mai foi. Ili telefoni o lo e mai mauma iai. Se ia ulia fo elvea sa fo, Manuel Poto fasoi fua. O le awhaisi na malolo o pupu mo whasalongo whapisinisi o na tuitali mailia molinga ngana whaperitania. Your TV2 News will be right back after the show comes a break. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero and Greetings and Talofa Lava, welcome back for English Bulletin for the end of this week. Leading our bulletin, 6 electoral constituency today went into by-election to elect their Member of Parliament. Here's more on this report. At the closing time of polling booth for all 6 electoral constituencies today, TV2 News saw the majority of all constituencies supported the EFKS Samoa Tasi political party, given the results from some constituencies. However, the preliminary results is yet to be completed. The 6 electoral constituencies that went into polling today include Sanganga number 2, Sanganga number 4, Analofi number 2, Safata 2, Falalili 2, and Alepatai 2 Pailalo. For the preliminary results from Alepatai to Pailalo at the closing of polling time today, candidates for the FAST party took the lead where the candidates for HRPP falls far back, while at Sanganga number 2, HRPP candidates won against the FAST party candidates. However, the final results for the by-election will be confirmed next week. By Muntalo Ale for TV2 News. Red Cross Samoa last night launched their 16 days of activism. Has more on this detail. As usual, every year, the Office of the Red Cross Samoa contributed to the celebration of the 16 days of activism. The official launch was held last night at the headquarters at Tonemato, where Reverend Tuia Pesta led the ceremony with a short service. Reverend Tuia thanked and acknowledged the work done by the Red Cross every year. The Red Cross President Leata Walesa Jerry Brandt, in his welcoming address,
thank all the officers and volunteers and all their members for their work. He said working towards eliminating gender-based violence against men, women, boys and girls is everyone's responsibility, and it also goes together with Red Cross vision. The 16 days of activism against violence is an annual event, and for the next 16 days, the Red Cross Samoa already have works and activities lined up for everyone. By Muntalo Ale for TV2 News. In other news, the Samoa Chamber of Commerce held its last 2 days training for cocoa coaching courses for participants in Polu. Here's more on this report. The Samoa Cocoa Industry Development Initiative conducted its last 2-day cocoa coaching course for 2021 in Upolu on 15 and 16 of November at the Hotel Elisa Conference Room. According to a release, the 2-day course was delivered by the Samoa Cocoa Industry Associations, or SKIA, cocoa coaches Alokolo Neva'ai and Alice Pali Iseu in support from the Samoa Chamber of Commerce and Industry. These trainings are conducted for SKIA members and interested farmers to allow them to gain more knowledge in topics such as cocoa tree care, farm management, pest and disease management, and weed control. At the completion of the training, 12 SKIA members in Upolu receive a certificate as a cocoa coach presented by the SKIA trainers. The cocoa coaching courses also include field exercises to give participants hands-on training on how to care for cocoa trees. During this training, they are grateful for SKIA members that allowed them to use their farms for practical. Solonema Walisi for TV2 News. And here's your weather forecast for tonight and tomorrow. Greetings Samoa, here's initial updates of your weather bulletin for this weekend. Satellite loop indicates few low and high level clouds driven over by the northeasterly wind flow still affecting the islands. Our surface streamline analysis shows a moist northeast wind flow continues to prevail over Samoa, with associated clouds and showers affect the group at times. Forecast for tonight, partly cloudy with some showers over highlands, brief moderate force and thunderstorms possible. Marine forecast for tonight, all marine waters, northeast to east winds of 15 to 25 km per hour, waves of 1.5 to 2 meters. For Saturday, some showers mainly over highlands and southern districts. Northeast winds of 15 to 25 km per hour, waves of 1.5 to 2 meters. For Sunday and Monday, isolated showers. Southeast winds of 20 to 30 km per hour with waves of 1.5 to 2 meters. And at tide table, low tide will be at 2 minutes past 6 tomorrow morning, high tide at 26 minutes past 12 in the afternoon, and low tide again at 14 minutes past 6 in the evening. Sun will rise tomorrow at 11 more minutes to 6 in the morning and will set at 20 minutes to 7 in the evening. And that is all we have for you this evening, Samoa. Until then, good night. And that is the end of your TV2 News for this evening. Thank you so much for joining us. Until then, good night. Ole whaingole nao lau Samoa talong longo mole nei vangole a fiafi, whaftai tele mai momai, and mole te mene tau whasai fua.